Ali la likes olu niŋ ali la comments olu, n ka over appreciate le, komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ, Know Your Star. Bii, Know Your Star faŋo, a naata ɲaamiŋ, because ntolu ŋa too doo le taa nuŋ, you know, but Know Your Star faŋo naata ɲaamiŋ, bii n be a fo la ali ye le, it's because of this man. Bii ŋa miŋ invite, you know, because Know Your History program o, nte ŋa a kerekere nuŋ wo le la. But after ŋa a je, niŋ jumaa lom, fo niŋ Afan Lan nom baŋ, fo niŋ Mariama lom baŋ, a ye a ke jee Know Your Star. So ŋa too ɲiŋ taa wo le to straight away. N ko, this is the actual name faŋo puru n na ɲiŋ program o. Wo loŋ Kitaabu ti, you know. Bii ate faŋo te a faŋ present na, nte le be ate present na. Bari, star la star. Bii ŋa wo le invite. Niŋ i ko Gambia la, i la comedy, you know, taarikoo, wo le be ate bulu. Bari bii niŋ i ye a je a bota daamiŋ to, fo bii a be daamiŋ to, you know, a ye a dookuu le. Ite meŋ be n jiibee kaŋ, i lafita ka ke ko ɲiŋ, you have to work hard. Wo loŋ kuwo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka wo ke. So, kuwo bee koolaa, namara wo bee bi naa ɲaato le, inshallah. Ka a fo ali ye ko ali la likes olu, comments olu, n ka over appreciate le. Bii, niŋ i ye a je n futata bii, n be ɲiŋ dulaa miŋ to, atolu lom. Komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ. A fanaŋ, janniŋ i be a fo la 2025, n lafita a la channel o, a ye taa 1 million subscribe. Inshallah. Because a ye a deserve le. A ye a batu jee le. You know, komi Suruwaalu ka a fo ɲaamiŋ, kuyaa ka setteŋ, baake fee ka lafa. You know, i meeta koloŋo to ɲaa wo ɲaa. You know, thank you. Fo juloo si tara jee. Bii n kontanta baake le, niŋ a ye sii. Bari a la moolu, niŋ ŋa moo wo moo call, you know, niŋ a ye ate call rek, a ka a firindi le puru a ye naa. Niŋ i ye a je wo bee be keeriŋ, a maŋ sila. Because of karamoo, niŋ i ye i la karandiŋo karandi, i ɲanta ka a karandi miŋ na, i buka sila puru a ye taa dulaa to. Ate duŋ, a ye wo le, wo londoo, a ye wo le dundi a la dindiŋolu to, fo i taata daa wo daa, i si a represent noo. N baadiŋolu, ŋa a loŋ ne fo a si jamfa domandiŋ. Bari ŋa miŋ invite bii, moo jamaa le lafita ka a invite. N be ɲiŋ siyo miŋ to bii, moo jamaa le lafita ɲiŋ siyo la. Anduŋ a maŋ soto noo. So bii ntolu ŋa opportunity soto le, n maŋ a fo ko komiŋ ali be a bee loŋ na le, bari ali be dantaŋ loŋ na Kitaabu la kuwo to le. You know, n be i kontoŋ na baake, you know, n kontanta baake le bii ŋa i soto ɲaamiŋ bii. You know, Mandinariŋ River Lodge, you know, n be i kontoŋ na baake. A baraka baake, baadiŋ, n be i kontoŋ na baake, aniŋ jiibeerilaalu bee. Moo wo moo be daa wo daa to, n be salaam la. Komi nte ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, ntolu, alhamdulillah, Team Kitaabu la fansolu siyaata. Moolu si hakoo boyindi fanaŋ, n kaŋo faata, because n bota ɲiŋ tiyaataroo meŋ ke la teŋ saayiŋ. Ŋa a bee ke jee wuuroo le ti, so n kaŋo faata le. Bari n be moolu tentu la, n be i jayi la, fansolu be daa wo daa, Guinée Bissau, Casamance, you know, fansolu meŋ be tubaabuduŋ, n be moo bee kontoŋ na. Aniŋ fansolu meŋ ye a loŋ ko i ka ɲiŋ channeloo fanaŋ jiibee. Ka a fo ali ye doroŋ ali ye subscribe, ka a taa kummaata le. Ɲoo deemaa le mu, ɲoo faasaa le mu. Aniŋ niŋ ali ko ali ye ali la artistolu loŋ fanaŋ, jaŋ ne mu. Woto n be moolu bee tentu la, n be i jayi la, jiibeerilaa be daa wo daa doroŋ n be ali kontoŋ na baake, n be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Thank you so very much. N be ite fanaŋ tentu la, n be i jayi la baake. Ka a fo ko bii, n kontanta baake le ŋa i soto jaŋ. You know, n na ɲiŋ platform o to, Know Your Star. Miŋ ye a loŋ ko, you know, even the name, ite le too ɲiŋ kerekere. I la own safeeroo to, ŋa a taa wo to. Because Know Your History, ntolu ka wo le fo, Know Your History, Know Your History, Know Your History. Exactly. But kabiriŋ ŋa a je jee, i ye a safee jee rek, Know Your Star. N ko no, ɲiŋ ne faŋo mu too ti. Exactly. Bari ŋa ɲiŋ too taa, you know. Exactly. So, n be i tentu la, n be i jayi la wo la baake. Thank you so much, Abaraka. N na viewers olu, you know, niŋ i si hakiloo bulandi noo, i too diimaa duŋ? Nte too mu Kitaabu le ti, Kitaabu Faati. N si a fo doolu bi jee wolu ka a fo le ko Kitaabu mu a la tiyaatari too le ti. Bari Kitaabu Faati le faŋo mu n too ti. Jaara Pakalindiŋ Kubo. Bari n si a fo Badibunkoolu fanaŋ mu n ti, kaatu Badibunkoolu le n kuluu. So, bari n too kendoo faŋo mu Kitaabu Faati le ti. Kitaabu Faati. Yes. Quickly, coming, Kitaabu Faati, niŋ i si moolu hakiloo bulandi, i jaarata school jumaa le to? Yes, nte ŋa schoololu meŋ maa, ŋa a dati Danso le, Danso Primary School. Latrikunda Yiriŋaɲa, then n bota jee n taata Bakote Upper. Ba Kote ŋa a miira ntolu le mu a la third batch. Third fo second batch, fo third batch. Then m bota wo to n taata Saint Augustine's. Ŋa wo school saboolu le maa. Kabiriŋ ŋa wolu maa doroŋ, a duuta, a duuta doroŋ ko m batu ŋa ɲaatiliŋ kuu doo la. Yes. That's very good. Ŋa a miira m bi naa wo to le faŋ, a duuta, a duuta. Yes. I ye a loŋ a duuta, a duuta. Kuu le ka a dundi. Kuu le ka a dundi. Wallahi. So, wo le ɲaama, you know. Saayiŋ ŋa naa kooma, ŋa muruŋ kooma naŋ domandiŋ. Yes. You know, i jaarata schoololu miŋ to, komiŋ i ko i ye a foloo schooloo miŋ to. Yes. You know, fo i si friend dantaŋ loŋ noo jee le baŋ, miŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ, niŋ i ye i miira i la, you know, i ka happy le? Yes, wo moo doolu be jee, i ye a loŋ, school primary level, i ka a je le ko hakiloo ka ɲina kuu jamaa le la. Bari moo dantaŋo bi jee, it's very, very difficult puru i ye ɲina noo wo la. Because nte niŋ moo jamaalu kafuta le nuŋ na primary school, because nte nak Ala ye n deemaa le, school wo school n taata jee, n dammaa le too ka ke jee kitaabu ti. Primary school n dammaa le too mu nuŋ kitaabu ti. Junior school the same thing. Saint Augustine's the same thing. So, but friendsolu be jee le mennu ye a loŋ ko, Modu Cham, ate be nuŋ Suukutankoo le mu a ti. He's a very good friend of mine. Kajali Danso, you know, Master Danso diŋolu le mu wolu ti nuŋ. Almame Danso, Karim Gassama, wolu bee mu n na primary school friendsolu le ti. Seni Samate, Sana Samate, wolu mu twinsolu le ti, but we were in the same class. N na friend doo fanaŋ be jee, m buka ɲina ate la. You know, Peter Sambu. He was a great friend, kabiriŋ, you know, primary school, ate niŋ n naata taa the same junior school la fanaŋ. So, n niŋ a la kuwolu soota ɲoo kaŋ baake. So, m maŋ ɲina noo wolu la, musolu wo n ɲinata jamaa le la. Bari kewolu kay, alhamdulillah. That's very good. Yes. I ye a loŋ sometimes, you know, junior, yes, ka taa senior, you know. Kabiriŋ i be junior, kitaabu hakiloo be ɲaadii le? Alhamdulillah. Bakote, i ye a loŋ nte na grade 12 faŋo, i ye a loŋ ntolu la grade 6 common entrance. Niŋ i ye a je ntolu doolu jamaa ye a fail nuŋ, wo le mu Maria de los Angeles Capelli. Exactly. Ntolu bee mu wo fail la le kono comme n hakiloo maŋ kuyaa. N maŋ fail baake fanaŋ, but na school of target puru ka taa daameŋ to, Ala naata a ke n maŋ naa taa noo wo to, bari n naata taa Bakote. Bari kabiriŋ n taata Bakote, alhamdulillah. Nte la batch matesolu, niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa jee, I was one of the most brilliant student in that school. Ŋa a miira awarding, ŋa a miira award doo faŋo be jee, ŋa a miira nte le ŋa i la best agric student taa. N baamaa mu senelaa baa le ti. Nte maŋ senoo noo le, bari best agric student, nte le ŋa a taa. And, you know, first, n na classoo kono kaŋ moo ye n daŋ jee. Hani wo ka koleyaa baake le. I was very, very good. And from there, n naata taa Saint Augustine's. Because ŋa meŋ fail grade 6, n maŋ lafi wo ye continue. So I have to, you know, buckle up. Then ŋa push kendeke. Then n naata taa Saints, because it was a school that I love so much. You know, so n naata, Ala naata n deemaa, kabiriŋ ŋa examoo ke ŋa pass, then n naata taa jee. Very good. Yes. M be muru la naŋ domandiŋ ne rek, komiŋ primary school level. Yes. You know, i ye a loŋ primary school, m bee ka a loŋ ne, you know, some people, doolu bi jee le, you know, they have so many sports. Miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le like, you know. During your school days, sport jumaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko, you know, kitaabu i ye a like baake le? Yeah, nte ŋa boroo like baake le. Boroo was something that I loved. Footballoo fanaŋ ŋa a noo nuŋ baake le faŋo. Meŋ ye n bondi wo football court, wo le mu sinkatoo ti. You know, i ka a je ko, i ye tara footballoo le siŋo ye kati. N na siŋo nene maŋ kati de, bari sinkatoo le nte sila, wo le nte bondi jee. Kono moo le siŋo kati. Hani a maŋ ke moo le faŋo siŋo kati, bari comme nte hakiloo ka tu looriŋ wo le kaŋ, wo le n dahandi. You know, hani bari boroo was something that I loved. Bari n na moolu fanaŋ, mennu ye a loŋ ko ŋa a ke le faŋ. Moolu fanaŋ ye a miira faŋ wo le ye n samba nuŋ Saints, but, you know, n maŋ naa continue wo la. N maŋ naa continue because nte la kuwolu siyaata baake. Yes. That's very good. So, ŋa naa koɲoo to la, m bota schooloo to ŋa naa koɲoo to la, you know, yes, dindiyaa timeoo, you know, because sometimes dindiyaa timeoo, you know, ali ka kafoolu soto le, yes, niŋ saliboolu keta, wala talaboŋ keta, you know, ali ka kara, you know, ali ka taa kara la, you know, ka, you know, batil niŋ kuu kotendoolu. You know, fo i ye wolu bee ke le, ndongoyaa niŋ kirip karapoolu, you know. I ye a loŋ fondinkeyaa to duŋ, dindiŋyaa, ate mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, Alamaa moo kana moo faa dindiŋyaa kono. Allahumma amin. Bari dindiŋyaa kuu jamaa le ka ke. Nte kuluta koɲo meŋ kaŋ, a fo jee Latrikunda Jaaman, alhamdulillah. Ŋa kunjaa jamaa le ke wo to. Wo to ɲiŋ hunting, sako hunting faŋo niŋ jese. Aniŋ, you know, haa, wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko nte bambanta nuŋ wo la baake. Hunting niŋ jese. Jese teŋ, haa. Ŋa meŋ ke jee, wo tumoo n ka bori daŋ ka Dodge daara le faŋ ka taa hunting na, wo ŋa taa jese la. Puru i buka i siti. Haa, haa, ŋa wo ke le nuŋ. Because niŋ i taata nuŋ Latrikunda Jaaman, i ye i ɲininkaa, jumaa le mu ali la best jese donnaa ti jaŋ. Ŋa a loŋ niŋ n maŋ tara sabanjaŋo to, n be tara fulanjaŋo to. Bari ko n ka meŋ fo joŋ, dindiŋyaa be wo le ɲaama, i ka kuwo bee le ke. You know, wo le la Ala kana moo faa dindiŋyaa la doroŋ. Amiin, yaa Rabbi. Bari alhamdulillah, Latrikunda, ŋa a miira jese denkiloo doolu faŋo be jee. Nte le ŋa i safee, nte bota jee le fo i ka a laa hani bii. Haa. You know, so wolu bee mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, comme niŋ Ala ye i so londoo la, a londoo siyaata. Comme, exactly. Biriŋ i dindiŋ na wo ka feeɲ. Baba Yangs, wo ye a loŋ ne, nte Ala ye n deemaa baake. Nte feŋ wo feŋ niŋ ŋa a ke doroŋ, n ka kututa i je le. Feŋ wo feŋ niŋ ŋa a muta doroŋ, n ka kututa i je le. So, bari n dindimmaa fanaŋ, you know, I have good friends mennu ye a loŋ ko, you know, Lamin Minte. Ate niŋ ate naata le fo the same school, Saint Augustine's. N bota koɲ kiliŋ, ŋa dindiŋyaa ke ɲoo kaŋ fo the same school. You know, so n na suwo kono jee fanaŋ, alhamdulillah. Koɲoo kaŋ jee, no koɲoo, wo tumoo koɲoo ɲiŋ humbata baake. Saayiŋ ne ŋa kiideeta domandiŋ ke, bari woto humbata nuŋ baake le. Ɲiŋ gese kuwolu, hondiŋ kuwolu. Christmas o niŋ ɲiŋ feŋ waatoo duŋ, New Year's. Ntolu ka ɲoo faa woto. Billahi, a bee niŋ, a waatoo doo be niŋ ali taata hondiŋ na, niŋ ali ka naa, niŋ ali maŋ feŋ soto. Hondiŋ faŋo meŋ ye sita a la, a ka kuŋo wutu le, a muta a buloo kono, ali be yaala la, ali be yaala la. Siloo kaŋ ali be taa, ali ye a bee ke sonkoo niŋ keloo ti siloo kaŋ. A kuwo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillah. Niŋ ntolu diŋolu ko be a ke la saayiŋ, niŋ i se duŋ ɲoo la. Exactly. Wallahi. So, Salibo ɲiŋ Tala Bone wolu, ali ne le ka wolu ke le? Haa, Tala Bone wolu keta le, ka duŋ wandi bitikoo kono. You know, doolu be bitika tiyoo ɲiŋ kontoŋ na, doolu be maanoo bii la, i niŋ a bi taa. Haa, wolu jamaalu keta le. Haa, wolu jamaalu keta le. N nana faŋo nana tara Salibo la le. N nana tara Salibo la le moo dantaŋ. Hani bii n buka ɲina wo la. Ŋa a miira moo naani le. Kabiriŋ wulaaroo fo suutoo, ŋa a miira ŋa dalasi 4 ne soto. Wile wo saatoo diyaata. Mais saayiŋ n ka meŋ ke faŋo, n ko n batu ŋa taa around Pipeline la wo maafaŋo la, Kanifing bawo wolu, koditiyolu be siyaariŋ wolu. Big man olu. N taata suudoo le kono, ntolu dunta wo to, yaara faŋ. Ntolu, nte be daameŋ to, kori daameŋ kono, woto lokiita le, wuloo te wo to. Bari ɲiŋ doolu be daameŋ to, yaara wuloo be wo to le. Kabiriŋ itolu dunta wo to, wuloo ko wo. Ntolu bee benta bundaa le. You know, ɲiŋ suwo doo la bundaa le, ɲiŋ doolu fanaŋ finta ŋa ɲoo taki. You know, wolu moom bataata baake, Ala naata a ke n maŋ feŋ soto. You know, bari ŋa n baamaa, ate le ka wo fo, ate le ka a fo n ye ko, niŋ dindiŋolu naata Salibo la, feŋ dii i la, a ko ɲaŋ ko i la kuwo ka n baa faa le. Ɲinnu ka ɲiŋ yaayoo bee ke, i buka lafi feŋ soto. You know, so, ŋa dindiŋyaa, ŋa n bataata baake. That's very good, you know. Mbaadiŋolu, komi ka hakkiloolu belendi rek. Yes. Know Your Star programme to, bii m be wolu to, komi ali ka a ke ɲaamiŋ. Niŋ ali lafita moo wo moo ye naa ɲiŋ programme to, i be miŋ ke la doroŋ, wo loŋ i ye a safee duuma, n lafita kaari le ye naa. Komi ali ka ate faŋo ke ɲaamiŋ. Wallahi. Kabiriŋ a be bota naŋ taama dulaa, i ko n ye saayiŋ n lafita keebaa maafaŋo la. Keebaa maa bi naa la le. Wallahi. Ok, Kitaabu, ŋa naa saayiŋ, komi wuluulaalu la karoo to la. Yes. I niŋ wuluulaalu be ɲoo ye ɲaadii le nuŋ? Moro ye kuu baa le ɲininkaa. Nte kuluuta, nte ŋa a moyi comme n na dindiŋyaa, n kuŋo jaata baake. So n na wo kunjaa kono, ŋa dulaa jamaa le maa. Because i ye n samba n bankaamuɲolu, niŋ i ye n samba, i ye n murundi naŋ. I ye n bondi wo to, i ye n samba dulaa doolu fanaŋ, i ye n murundi naŋ. You know, but after n na dad naata, a naata a je ko, ɲiŋ na kunjaa niŋ n ko n be a nooma la, a si ke noo a te saama soto la. So i naata n samba n toomaa yaa, because n toomaa mu nuŋ principal le ti. A ye master ke n na saatewolu to Pakalinding, so i naata nte toolaa la. No, jamaa faŋo bi jee, wo tumoo na sa i ka a fo n ye master. Jamaa ko i ka a fo n ye le master. Then after i naata, n naata sawuŋ ate yaa Latrikunda. N be jee le, nte be jee le for almost 13 years. You know, n niŋ n faamaa maŋ sii baake, because n faamaa ka taa le, comme a naata n jiibee jee siiɲaa fula, the third one a banta. You know, bari comme wo koolaa n baamaa 2006, n naata start ka taa Jarra, ka taa ka naa. But he was one of my best friend. Ate mu n na, n kafuɲoomaa baa le mu. N baamaa, ŋa a miira nte ŋa school baŋ ne fo a ko ŋa futuu. You know, because comme a ka a je le, comme ŋa a like ɲaameŋ. So niŋ n futuuta fanaŋ, n na musoo be tara la siiriŋ a koto le. Wo le naata ke. So kabiriŋ ŋa musoo ɲini doroŋ, after n na musoo ka siyaa, n na musoo be ate le yaa. Ŋa a miira n na musoo ka tara jee whole year round, nte ka taa le n ka naa. You know, she was somebody meŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, a ye n kanu baake, a diŋolu faŋo moo bee ka wo le, i ka a fo le ko Kitaabu le mu a kanu diŋo ti. You know, n niŋ a ye ɲoo moyi baake fanaŋ. Nte baamaa wo tumoo niŋ a ka tara siiriŋ, ate ka a fo n ye ko ŋa taa taamaŋ taamaŋo. N bi taa, saayiŋ n be meŋ ke la, n ka finti ŋa duŋ wuloo kono. N be loolu kiliŋ kiliŋ ɲini la, n be kacaa la. N niŋ a se kacaa la, nte taata fo n darajata. N baamaa la maani fewo to, nte ka tara jee dookuwo la. Niŋ n taata jee, kabiriŋ somandaa fo wulaaroo, nte buka finti. Moo jamaa bi jee, n niŋ ate le ka ɲoo moyi baake, n niŋ ate le ka kacaa. No, baake fo last 2 years le ma a banta. You know, so, a banta nte faŋo le bulu, n si a fo. Parce que a saasaata, n taata a kamma naŋ. Ŋa a samba naŋ, a be jee, a be yaa. No, fo Ala naata miŋ daa. So, ate kaŋ, she was my best friend. Moolu ye a miira faŋ ko comme niŋ a banta, it's gonna be hard for me to cope. A be koleyaa la baake, because n na Hani n na saatoo bee, moo bee ye a loŋ, nte le mu saatee, nte le mu jee moo ti meŋ ka a fo n baamaa ye, n baamaa. Nte ka a fo a ye n baamaa. Niŋ ŋa a fo saatee moolu ko, ɲiŋ wo ka, n ko ate ɲaamaa la, ate ka a fo a baamaa ye ne n baamaa. I ka a fo n dammaa le baamaa soto. But comme n maŋ mee ɲoo kaŋ, so when I get closer to her, kabiriŋ n naata futa a ma, so comme ŋa waatoo meŋ bee miss, n lafita le wo bee recover la. So I was very, very close to her. N niŋ a ka kacaa le, you know, she was my best friend. Yeah. That's very good. Nduŋ ŋa a toolaa le fanaŋ. Bari a toolaa ɲiŋ, Ala naata a ke, wo keta a ɲaa la le. You know, a ɲaa ye dindiŋo ɲiŋ je le. You know, fo dindiŋo ɲiŋ cafuta. Then after a naata baŋ. Wo loŋ tooɲaa. Yes. Wo loŋ tooɲaa ti. Alamaa neema niŋ kafari ke la. Amiin, yaa Rabbi, amiin. I ye a loŋ, a maŋ easy sometimes, you know. Woto n si a fo ko, komiŋ ɲiŋ alifaa fuloolu. Woto i baamaa le la best friend so far? Haa, n baamaa, n faamaa wo ye m buutee baake le. Haa, n kuŋo jaata nuŋ baake le. N baamaa, n faamaa ye wo buutee siifaalu ke n na, a maŋ neeta baake. N faamaa, ŋa remember, wo tumoo ntolu la suwo kono buroolu, kunoolu, i ɲaata duŋ, fenkoolu, saajiyolu baalu siyaata jee. Bari buru doo be jee ntelu taa mu. Ate, a dii ntelu la, aniŋ siisawo. I ye a loŋ fuloo be munta. Haa. Siisawo ɲiŋ ye keloo laa, bari buloo kata i laa jee. N ko n faamaa ye ko, n ko a ye m be ɲiŋ buroo faa la. A ko n ye, Kita, i be a faa la? N ko a ye ko m be a faa la. Ate ye a miira m be feeyaa la. M be jee ŋa sunkalaŋo taa ŋa buroo bosi a kuŋo to. Buroo ka bidi-bidi naŋ ka naa. A ko ɲiŋ moo wulu butu dindoo, a ye meŋ fo a ye wo le ke. A ye buroo ɲiŋ muta. N faamaa ye m buutee baake. A ye m buutee baake. Waatoo doo a si sii le, n si bo a koto. A si sii ko a la kuwo ye mee, a la muruŋ naŋ. Bari niŋ n naata doroŋ n niŋ a si kuyaa. A ye m bondi jee. Bari labaŋo la, a naata, kabiriŋ i ye n samba naŋ Latrikunda, a naata jee a maŋ kendeyaa. So ŋa a topatoo baake, wo tumoo nte dindiŋ maa. N ka pootoo taa, n ka bankoo ke jee. N naata daajio, niŋ a ye daajio ke jee, niŋ n pareta ŋa taa boŋ. Ŋa a ke, so a naata a je ko ɲiŋ falinta baake le. Kabiriŋ a muruta a naata a fo n baamaa ye, a ko a ye ko, hee, a ko a ye Kitaabu falinta baake. A ko a ye Kitaabu, a ko a ye nte faŋo jaakalita, Kitaabu balafaata ɲaa bee m bala, a be taa niŋ naa la, a ko ɲiŋ wo ye n jaakali baake le. So, nte la kuwo naata ke wo le ɲaama. Bari a fanaŋ mu n na friend, kaatu ŋa a fanaŋ toolaa le. Nte la suwo kono, n faamaa be jee, n baamaa be jee. Ŋa i bee toolaa. That's very good. Baadiŋolu, komiŋ n ka a fo ali ye ɲaameŋ, hani saayiŋ de, Know Your Star, m be wo le programoo to. Bii duŋ m be Mandinariŋ River Lodge. Ko River, Rivers Lodge. Rivers Lodge. Fo Lodge loŋ baŋ, fo ro, nte buka wo le faamu. So, okay. I ye a loŋ niŋ, i ye a loŋ nte ka wo le fo moo ye. N fanaŋ maŋ ɲiŋ kaŋo suusuu. Wallaahi. Ŋa meŋ fo noo jee ŋa a try le. Exactly. Ŋa a try le de. Ŋa feŋ wo feŋ fo jee ŋa a try le. Wallaahi, kaatu niŋ i ko tubaaboo sindi jaŋ bii, i ko be a fo la i ko, a fo baŋ feŋ ko a to jamba kataŋo. Yanniŋ a be a fo noo ko le, ala. Exactly. Ɲiŋ kuwolu be wo le ɲaama. So, moolu fanaŋ ɲanta ka understand wo le ɲaama. Yes. Ko ntolu fanaŋ maŋ ɲiŋ suusuu. Wandi kaŋo loŋ. M be a karaŋ kaŋ ne. A be n taala France, n ka wo le fo moo ye. N ko i ye ko nte ŋa français meŋ karaŋ school to, nte buka wo moyi France. Wo le nte jaakali. Ŋa français meŋ karaŋ school to, aniŋ meŋ ka fo France. Français wo daa be tariyaariŋ, fi, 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 a be tariyaariŋ. Jaŋ to ŋa meŋ bee karaŋ school to, hani feŋ nte nene maŋ a moyi jee. Fo ntolu la France school, na French teacher, nte ŋa a miira i ye n 419. I ye n 419 de. Koleyaata baake. Ala barika baake. I ye a loŋ. Ala barika baake, you know, komiŋ n ka a fo ali ye, star la star. Bii n niŋ wo le be ɲoo bulu. So, m bee be deŋ na jeloo la le, you know. Inshallah. Ali dammaa te jele la de, m bee be deŋ na a la le, you know. Wallahi. M be jele la le, jele. So, a be wo le ɲaama. So, hani ka bii, ŋa naa naŋ ŋa muruŋ naŋ, you know, mecoo faŋo to. Yes. You know, bari ntolu meeta i baayi hela le, meeta i nooma la baake le. You know, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, you know, bii i ye miŋ achieve, you know, i ye a deserve le. Yes. No, niŋ miŋ maŋ a loŋ, wo le maŋ a loŋ, but i ye miŋ achieve bii, i ye a deserve baake le. Thank you. You know, which is very, very important. Ite meŋ be n jiibee kaŋ, i lafi ka ke ko ɲiŋ, komiŋ ŋa a fo ali ye ɲaameŋ nuŋ doroŋ, fo i se muɲa, i ye sabari. I ye a loŋ ko, you know, ɲiŋ mecoo a maŋ diyaa. I be kumoo siifaa bee le moyi la jee. But you have to ignore them. You know, i ye i ɲaatoo jiibee, i ye a loŋ ko n lafita ka futa ɲiŋ dulaa le to, janniŋ i be a fo la sanji danta, n lafita ka futa jee le. Insha Allah, i be futa la jee le. Yeah. So, wo lom. Ŋa naa, you know, mecoo ɲiŋ na karoo to la, you know. Fo during school, because moo jamaa niŋ i ye i ɲininkaa i ka a fo le ko, ntolu biriŋ na school days o le kono n ka tiyaataroolu ke, you know. Muŋ ne ye i motivate ka duŋ naŋ industry kono, tiyaataroo faŋo kono? Yes, nte, funnily, nte wo Ala, comme n si a fo doroŋ Ala doroŋ. Because nte primary school, n nene maŋ join, comme ka a fo ɲiŋ kafoolu meŋ ka tara school organisation le feŋo, n nene maŋ join dulaa to. Yeah, because nte, my biggest hobby was ka fiimoo jiibee aniŋ ka bukoolu karaŋ. That was my biggest hobby. Ŋa wo like nuŋ baake le. Ok, ka bo wo to fanaŋ, n taata junior school fanaŋ, n nene maŋ a ke. You know, I was one of the best students here, bari n naata maŋ join ɲiŋ Red Cross Society, feŋkolu, nte naata maŋ, okay. St. Augustine's fanaŋ kabiriŋ n taata jee the same thing. Wo, ŋa a miira siiɲaa kiliŋ na feŋo ye drama club o loo, n taata jee ŋa drama ke, moo bee jeleta n na. Ko m maŋ a noo de, a maŋ ke ko I was funny, but m maŋ a noo, moolu jeleta n na. N give up ta, n give up ta, ŋa a bula jee. You know, n taata. Bari kuu kiliŋ, nte ka wo le fo moolu ye. N de kuwo fo niŋ n maŋ lafi a ke la. Bari niŋ n lafita a ke la, Ala ka n deemaa jee baake. Then n naata kabiriŋ n jiita school, wo tumoo n be barbing salon doolu to, n ka barbing ke jee. Then n na jiidanoo le mu, ate le ka n karandi barbing la, then after ka cassette rent. So cassette rent dulaa le ye n start ka theatre jiibee, films olu jiibee. N na jiidanoolu la Mr. Ebu ɲolu, Charles Inoje, you know, Francis Odega ɲolu, n ka wolu jiibee, and then aniŋ n na Gambia theatre laalu, n ka i fanaŋ jiibee. Then from there, I began to develop passion for drama. Ala naata n deemaa, kabiriŋ ŋa wo ke, then ŋa start ka bukoolu karaŋ, ka theatre jiibee, you know, n naata push wo le ɲaama, ŋa push, ŋa push, you know, fo n bota wo to, n naata join kafoo le to. Yeah, but nte la, nte ŋa a fo, n naata maŋ ke school to nak. Comme ka a fo ko kabiriŋ dindimmaa la nte, no, no, n naata maŋ ke. You know, I was very, very talented, even at that age, but n naata maŋ ke. You know, but niŋ Ala ko meŋ fanaŋ, moo be ke la meŋ ti, i ka ke wo ti le. So, but a karaŋo bee mu Nigerianolu le ti, aniŋ Gambia theatre laalu. Yes, ŋa wolu le jiibee. N be muru la kuma domandiŋ jee le. Yes. Ko se dulaa le faŋo ma, after n hakkiloo bulata wo la. Yes. During your school days. Yes. I ye a loŋ, moo jamaa be jee ka hame le, comme n ka a fo nte lafita ka ke lawyer le ti. Yeah. Doolu ka choose nte lafita ka ke teacher le ti. So, ite lafita ka ke nuŋ muŋ ne ti? I ye a loŋ Gambia, a koleyaata nuŋ baake. I ka Gambianolu je, a ye karaŋ kabiriŋ primary school fo senior school. A buka a loŋ a lafita ke la meŋ ti. Because meŋ mu i ka n karandi meŋ na, niŋ i ye a jiibee, instead of a useful, a ka useless le. Exactly. Because nte ŋa kuu jamaalu karaŋ, nte ɲinata wolu bee faŋo la le. Ko wolu be nte nafaa la le faŋ saama. Ok, bari kuu kiliŋ be jee nak n lafita wo ke la nuŋ baake. Wo le mu electrician yaa ti. You know, electrician yaa wo n lafita wo ke la le. Bari kuraŋo ye n maasi dantaŋ siiɲaa kiliŋ ne, siiɲaa fula, siiɲaa saba. N ko n faŋ ye ɲiŋ nte. I ye a start le. Ayi, n ko ɲiŋ wo nte. So, n na kamoo to, wo tumoo Neketuba ye a la be korigeto baŋ, nte maŋ wo loŋ. Nte taata kamoo to, n pareeta, n wulita. Korigeto ye nte kuŋo maa. Mooro, bii le wo saatoo diyaata. Aniŋ ŋa luŋ doo fanaŋ je, n na paabii doo le be jee. Comme i ka jiki n na baake wo kuu siifaa le. Kuraŋo ye problème o soto, ko ali taa kitaabu kuma n na. Ŋa nte bi naa kaŋ nte niŋ feŋko tournevis o meŋ naata. Wo kuŋo to nee le be jee. Nte taata ŋa wo bula socket-o kono. Nte bota naŋ daameŋ to, kuraŋo ye n murundi wo le to. Kabiriŋ wo ke, n ko kuraŋ dookuwo ŋa n daa le. So, those were the things that I wanted to do, but after, you know, I did not find it very intriguing puru ŋa a ke, then n naata kuwo tu jee. Yes. That's very good. Okay, ŋa muru naŋ koteke. Yes. I ko komiŋ i ye a start wo le to, i join ta group wo le to. Yeah. I si moo remind noo komiŋ Kitaabu fanaŋ garta group wolu minnu to. Yes. Foloo to, nte ŋa n fansuŋ group le create nuŋ. Okay. Ŋa a toolaa Latrikunda Youth Empowerment Drama Group. Ŋa a toolaa nuŋ wo le la. But I was the one who was very, very passionate about the whole thing. Exactly. Then ɲiŋ doolu maŋ sawar baake a kuwo ɲiŋ na. Then from there, n naata join Jamcast. Wolu mu i ka theatre ke English le la. Then n ye a push, n ye a push. But wo fanaŋ, wo tumoo Baba Yangs. Ok, bolondalankoolu niŋ i mitta dulaa to, i naata a fo n ye ko, komi i lafita theatre laa la. N ko i ye ko, ok, Baba Yangs ye taa i join jee. So Baba Yangs taata a join ta jee. Nte niŋ Jamcast taata, n be a kaŋ, but Baba Yangs be a fo, m taa a fo la n ye ko, n ko, niŋ i naa i kafu moolu ma, niŋ nte be nte dammaa ka kiidee le. I ka understand. I was very close to him. N naata ka kuwo bee ke. Haa, hani siiboo jamaa jamaa n ka siiboo ate le la, ate jamaa jamaa fanaŋ a ka siiboo nte la. So n niŋ a la kuwolu kafuta baake le. You know, he was one of my best friends. You know, kaatu a ye kuu jamaa le noo n ye, n kafuta, you know, n naata n na suwolu kono, n naata. So, n be jee, after n naata join Bolondaa la, kabiriŋ n join ta Bolondaa la, then nte la kuwolu wulita wo le ɲaama. Fo janniŋ n be n na programme o dati la GRTS. Yes. Yeah, because m maŋ a loŋ fo 2013 ne baŋ, fo 2012 ne baŋ. Yes. I join ta, you know, GRTS. 2013. 2013. 2013. Good. Yes. Good. 2013 le ŋa start GRTS. Wo fanaŋ keta ɲaameŋ. Ŋa film doo le ke, filmoo ɲiŋ i ka a fo a ye The Maid, English movie lem. Ok, producer ɲiŋ meŋ be jee, wo tumoo, comme a maŋ laa n na. You know, kabiriŋ i ko a ye ko we have a comedian, meŋ ye a loŋ ko a be naa le, puru ate le be gate man yaa ke la. A maŋ laa n na baake, you know, bari wo tumoo nte bota naŋ Jarra Manneh dookuwo la, n bota naŋ, no, n funkulariŋ baa kataŋo futata jee. Kabiriŋ n futata a ye n je a jutu mulunta n na, nte be siiriŋ, n be tankuŋ waatoo, ŋa a miira wo luŋ hani dalasoo faŋo, paasoo n be seela meŋ, ate n buloo kono. N be siiriŋ, you know, n naata a ka a fo n ye ko, ye ŋene kii moo muna def lii. Anyway, naŋ ko seet rek. N be je le ko action, ŋa dookuwo dati. Ate faŋo ye camera bula a ka jele fo a ka sii. So kabiriŋ a bota wo la, you know, n niŋ a la kuwolu naata fili ɲoo ma. Nte be jee le luŋ kiliŋ doroŋ, a ye n call naŋ. Ŋa a loŋ a ye n na number taa duŋ, a ko, a ye n call, a ko ɲiŋ Kitaabu, n ka meŋ a ye cool, i ye a je a ye dramas. Wo tumoo nte ka tara siiriŋ ne, n ka théâtre safee. Very good. Fankanta kamma. So fo siniŋ saamoo n si naa use noo baŋ. So n be jee sunkaroo ka naa, n be sunkari théâtre safee kaŋ. So ŋa i safee, ŋa i safee fo almost ŋa a miira seven scenes, fo 13 scenes le mu baŋ fo 14. Ŋa a landi. N be jee a ye n call naŋ, n be laariŋ laaraŋo faŋ. Kabiriŋ a ye n call. No, wo tumoo n be salonoo le to. N ka barbing ke jee, bari n ka laa wo le to fanaŋ. So, barbing salon. Barbing salon ɲiŋ kono. Kabiriŋ a ye n call, you know, n fenkata to duŋ. N wulita, a ye a fo n ye. You know, wo nte seewoota baake, ŋa wo muta nuŋ, you know, a very big opportunity le ti. So, a ko n ye ko sunkaroo GRTS lafita ka théâtre dii i la puru i ye meŋ ke short comedy. N ko a ye fine, n ko a ye nte ŋa a safee le already. You know, i ye a loŋ moo niŋ keloo ɲanta i tara pareeriŋ. You know, kabiriŋ a ye wo fo n ye doroŋ, then ŋa video bee, ŋa feŋo daŋ, then from there le, ŋa Oboy ɲolu bee recruit naŋ. You know, Farata wo tumoo kafoo be jee meŋ ye a loŋ ko, you know, wo fanaŋ ye, comme i ye i faŋ nakindi ntelu la. You know, puru ka a je ko n si i maakoyi noo. Because itolu ye a loŋ ko nte be nuŋ bolondaa la le. So, ŋa bolondaalankoolu fanaŋ bee naata n kafuta ŋa a dookuu that year. Wo year le mu Oboy fanaŋ hitta. Good. Yeah, wo year le a hitta, and, you know, kabiriŋ a bota wo la doroŋ, then maani kiliŋo ɲiŋ, a naata a fo n ye ko, then why not sunkaroo la, comme a la last day, ŋa show soto GRTS. Very good. A ko n ye ŋa a too laa Saturday Night with Kitaabu. Kabiriŋ ŋa wo fanaŋ ke, n ko a ye ko a ke, let's try. Ŋa wo fanaŋ ke, wo fanaŋ hitta, kabiriŋ a hitta moolu ye a like. So every Saturday moolu ka a batu and people got to love it. You know, so nte la kuwolu dalita wo le ɲaama. Bari wo 2013 ne fanaŋ n na kuwolu wulita. You know, because ŋa remember n naata, you know, Latrikunda Saabi. N naata nuŋ cassette waafoo la jee. Nte dunta saatee, nte fintita saatee kono. N jiita motoo kono. Saatoo bee fintita nuŋ. Kawu Johnson, I was so surprised. Dulaa be faariŋ. N fo ko ɲinnu ka loo jumaa le? You know, moo bee, doolu be camera fintindi, be mobile to, be nataaloo ke la. I was so, so surprised. Ala la deemaaroo kaŋ. Nte la kuwo taata wo le ɲaama Guinée Bissau, you know, Casamance, ka taa, ka taa laa wo le ɲaama. Yes, ŋa Ala tentu baake. Yeah. Bari a bee dalita 2013. Be pare, nte ɲiŋ na la maarii, i ka a fo a ye Baboucarr Ceesay. Babs, a be UK le saayiŋ. Ate, n si a fo, he was the brain behind everything. Exactly. Yes. Exactly. N lafita ka naa nuŋ wo le to faŋ. Bari, niŋ i be school, hamoo ka siyaa, yes, even parents la karoo la, yeah, aniŋ minnu ye a loŋ ko neighbor lemu. Yes. Especially comme niŋ i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i intelligent, you know. I bota wo bee to. I maŋ taa dookuu ɲinoo la, i lafita ka ke electrician, i maŋ ke a ti, you know, i naata i ɲaatiliŋ théâtre la. You know, who were the people miŋ ye a loŋ ko they trust you? Comme i laata i la ko ɲiŋ, i si a kututa noo jaŋ ne. Yeah. Wo mu moo jumaa le ti? Yes, nte nak Ala ye, ok, Ala ye n deemaa kuu kiliŋ ne la. Nte niŋ ŋa kuu muta. Ok, hani moolu ye n discourage ɲaa wo ɲaa, n buka discourage noo. Ok, there were people meŋ ye a loŋ ko, comme i ka a fo n ɲe le, keep it up, you know, domaŋ domaŋ Ala beteyaata le. You know, a be sooneyaa la jee le. Ala naata a ke, wo le naata a ke. N nana ye a remember, n na kotokee doo le mu, n naata suwo kono. Wo tumoo n bota suwo kono, bari n naata jee le. Kabiriŋ n naata jee, a ko n ɲe ko, alitolu ka ɲaa ko, ɲiŋ ali la théâtre a be difficult la puru a ye develop. Yes, sir. N ko a ye ɲaadii? A ko n ɲe ko, because alitolu kuu kiliŋo ali ka wo le ke. N ko a ye ko, bari i ye a miira i ka nte jiibee? A ko n ɲe ko, no, ŋa a loŋ ne ko ali ka kuu kiliŋo le ke. N ko a ye ko, Moro, n ko a ye ko, ŋa kuma kiliŋ fo i ye. N ko nte, Ala ye n deemaa baake, I'm very, very creative and I'm very, very innovative. N ko a ye ko Gambia théâtre, n maŋ théâtre doo fo de. N ko a ye ko bari nte ka taa ɲaameŋ, the trend that n be meŋ samba kaŋ na, it's gonna be the biggest in this country. But Ala la deemaaroo kaŋ, a fo maarii faŋo naata soŋ ne. Yes, sir. Yeah, because nte, you know, after few years back, you know, kabiriŋ a ye n je motoo kono, n niŋ a be siiriŋ, n loota n niŋ a ye ɲoo kontoŋ. Ŋa a la faŋo ye a loŋ ne ko tooɲaa la, ɲiŋ dindiŋo ye meŋ fo, a ye wo le ke. You know, because Ala ye n deemaa le, there were few people mennu ye a loŋ ko, i ka a fo n ɲe le ko a push, a bi naa le. You know, moo doolu bi jee, wolu buka sako ɲiŋ suuteeriŋ faŋo. Kabiriŋ ate naata a kafuta n ma, a be n na kafoo to. Ate waatoo doolu bi jee, niŋ a duuta n bulu suwo kono, because n niŋ a stayta le. Niŋ a duuta, a duuta, a duuta, ate ka a fo n ɲe ko, n na boss, n na boss, a beteyaata le. Ŋa a push doroŋ. Because comme ate ye a loŋ ne meŋ be n na kuŋo kono. So niŋ n ko n be give up, ate ka a fo n ɲe ko hani, n na boss, ŋa a domaŋ domaŋ doroŋ. So Ala la deemaaroo kaŋ, n maŋ naa give up, you know, because i ye i miira nte, kabiriŋ ŋa théâtre dati, nte maŋ dookuu ke. N ka n na family balundi ɲiŋ ne la, n ka n na meeroo topatoo ɲiŋ ne la, ŋa kuwo bee ke ɲiŋ ne la. I ka understand? So, niŋ bii yiriwaa keta, ɲaatotaa sotota, alhamdulillah, wo mu Ala tentoo le ti. Wo loŋ tooɲaa ti. Yeah. That's very good. So, n baadiŋolu, komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ, hani ka bii, Know Your Star be wo le jiibee kaŋ, with the biggest star so far, Kitaabu, kaatuŋ komi ŋa a fo ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama, ate mu bukoo le ti. Moo jamaa le ɲanta ka yaaka a la, you know, ka a sembentuyaa, aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka ke a ti, you know, fo i si ke katalaa ti, number one. Fo i si ke sabarilaa ti, you know. Yes. Puru i ye futa A be daameŋ to teŋ. Yes. It's so hard nak. A maŋ easy de. No. You know, a maŋ easy. You know, Kitaabu, hani kabi, ŋa muruŋ naŋ 2013 ka taa 2014. Yes. Komi i ye a fo i la kumoo kono le, with Oh Boy. Yes. Wo conceptsolu, you know, jumaalu le ka a safee nuŋ? Ok, alhamdulillah. Ala ye n deemaa baake. You know, to ka concept samba naŋ, wo ka ke n bulu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata. You know, most of those concepts a bee mu ntaalu ti. Nte le ŋa wo conceptolu bee samba naŋ. You know, i ka a je le every, i ye a loŋ ntolu la every show, n ka théâtre ke jee le, i be a je niŋ n ka a fo ko n ka fintiŋ kana, n ka wo drama ndiŋolu meŋ ke jee. Exactly, exactly. So, wolu bee, n ka wo bee plan le before that day. Very good. N ka wolu bee plan le, niŋ ŋa a bee plan, ŋa a bee film, you know, wo tumoo n ka filming ke Lamin ne, then from Lamin ŋa a start n taata Busumbala. But most of those films ŋa a bee ke, ŋa a bee fenke le. But most of the concepts a bee mu nte le taa ti. Nduŋ Ala ye nte fanaŋ deemaa, jamaa jamaa niŋ ŋa concept faŋo safee bukoo to, labaŋo la bukoo ka naa, n buka naa bukoo loŋ a be daameŋ. Bari a loŋ ko n bi naa meŋ bondi la n hakiloo kono, wo le faŋo be tambi la nuŋ wo ti. Wo le keta Sareti Bayilaa. Sareti Bayilaa kabiriŋ ŋa a start le bukoo ɲiŋ, you know, a tuta nuŋ dulaalu to. So, bari janniŋ bukoo be futata n ma, a meeta. So that film, a be wo hitoo bee la, aniŋ moolu be wo kirikiroo bee la, nte ka a samba n kuŋo le fee. Ndeysaan. Ok, be pare, meŋ mu, i ye a loŋ niŋ i ye filmoo ɲiŋ understand, i ye environment understand, i ye moolu understand. Waatoo doo be moolu ka comment doolu faŋo safee, i ka a je le ko, this is very, very important. Let me take note of this. Thank you. So, n ka moolu samba nuŋ wo le ɲaa, n ka moolu samba, i ka a je, doo be jee, hani a lafita bo la jee doroŋ, niŋ a ye a je ko, komi a nana feŋ ne, hakiloo nana meŋ miira, i be a je la, niŋ a ye a je ŋa wo samba naŋ doroŋ. Why, a ɲanta ke la teŋ ne. So, the whole of Sareti Bayilaa, a ye wo 3 million views meŋ soto on YouTube and everything. You know, a bee mu nuŋ n kuŋo le ti, n ka a bee samba nuŋ n kuŋo le fee. You know, n ka taa, i maŋ a je ɲiŋ faŋo, nte maŋ tara nuŋ jaŋ. But i be filming la. Because meŋ mu n ka loo le, niŋ n loota dulaa to, n ka scenesolu bee kii i ye. N ka voiceolu kii i ye ko, n lafita ɲiŋ ye ɲiŋ ne fo, ɲiŋ ye ke teŋ, ɲiŋ ye ke teŋ. So, niŋ ŋa a ke wo ɲaama, it's either Buba ye a direct, or maybe Ɲambi ye tara directing la, or doo be jee Suuteri ye tara directing la. Or most, i to aniŋ ɲiŋ Action Park Mamudu, Julde, sometimes bee ka tara directing la jee le. So, i ka a je le ko, a easy n bulu le. Nte ŋa tubaabu duu siyo meŋ bee ke, i ka wo filming meŋ bee ke nuŋ jaŋ, n ka a bee kii i ye. Nte ka tara siiriŋ ne doroŋ ŋa voiceolu kii i ye, then i ye a fenke. So, alhamdulillah, Ala la sooroo lemu doroŋ. Yes, yes. Wo loŋ tooɲaa ti, wo loŋ tooɲaa ti. N baadiŋolu, komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ, you know, Know Your Star lom. Hani kabi, ŋa a loŋ, programoo, niŋ a ye miŋ hame, a bee te kulu la ɲoo ɲiŋ programoo kono. I know. But niŋ be jee a be ke la part 1 ne ti, a ye ke part 2, part 3, fo janniŋ, you know, n be satisfy la ntolu. Exactly. To be honest. Hani kabi, ŋa naa naŋ, komi i ye a fo, i ye Sareti Bayilaa fo le. Komi Sareti Bayilaa bota jee, Fankanta le naata baŋ fo? Fudo. Fudo, exactly. Fudo, yes. Wo concept, wo fanaŋ, wo concept wo bee, aniŋ a play ɲiŋ, you know, because sometimes, koleyaa kuwolu ka soto le. Yeah. You know, fo i ye koleyaa kuwolu soto le baŋ? Komi Sareti Bayilaa bota jee, i naata naŋ Fudo to, you know, fo i be ɲiŋ processoo miŋ kono. Yes, Sareti Bayilaa, meŋ keta Sareti Bayilaa faŋo, Sareti Bayilaa ŋa a film le, ŋa a ke YouTube. But Ala la deemaaroo kaŋ, kodoo be soto kaŋ nuŋ. You know, but kodoo ɲiŋ naata duŋ kasaaroo le kono. You know, so wo keta problemoo ti meŋ ye a loŋ ko a ye n batandi baake le. Very good. Wo waatoo faŋo kono ŋa motoo faŋo donto moo bulu. Exactly. Meŋ ye a loŋ ko a ka n na moolu samba ka i naati. Bari labaŋo la faŋo motoo ɲiŋ a maaritio naata a taa n bulu le. Ndeysaan. I kana because ŋa 30,000 le dundi. You know, muruta ŋa 30,000 dundi. A tuta jee 60,000. Because a waafiŋ nuŋ moolu ma 120 la. So a tuta jee 60,000, n maŋ a joo noo. N dunta, n fintita, ŋa kuwo siifaa bee ke, n maŋ a joo noo. Then a maarii naata motoo ɲiŋ taa n buloo kono. Ŋa Ala tentu, duniyaa niŋ Ala ye kuu wo kuu ke kaŋ doroŋ, fo i si wakiiliyaa a taa. You know, but ka a fo ko bataa, ntolu Sareti Bayilaa, wo tumoo n ka laa nuŋ jee le. Bafuloo to. N ka laa jee le, n ka weekendoo ke jee le, n ka kuwo siifaa bee ke nuŋ jee le. You know, niŋ n wulita, ŋa n dawaloolu raba raba, niŋ ŋa n dawaloo soto. Moo bee, everybody was contributing. You know, moo bee ka i niyo le ke jee. Wo le la Sareti Bayilaa was one of the biggest movie meŋ ye a loŋ ko a produced, a series meŋ ye a loŋ ko moo bee ye i faŋ je jee le. Fudo fanaŋ the same thing. Fudo ate maŋ jamfa baake. Bari it was a very, very educative movie. Because niŋ i ye a jiibee ŋa musoolu mennu be tubaabu duu, comme ŋa i la problemoolu samba naŋ jee, teacher la issue ŋa a samba naŋ jee, ŋa kee diŋo fanaŋ bali ka a dii moo la, ka taa a dii tubaabu dunkoolu. Ŋa wo issue bee samba naŋ jee le. Aniŋ sunkutoolu la nataaloo ka a kii kewo ye, ŋa wolu bee samba naŋ jee. So, n bota wo to, ŋa Foroyaa mu kaŋo le ti, wo is a traditional movie, meŋ ye a loŋ ko n maŋ taa dulaa to, ŋa a bee ke baafuloo to le. You know, n maŋ buŋolu soto, n be a ke la bari ŋa a ke wuloolu le kono. So all those things were struggles meŋ ye a loŋ ko it was very, very hard. You know, a koleyaata baake le. Ba pare, nte, comme it was very, very funny fanaŋ ko, Sareti Bayilaa naa la wo hit bee. You know, a maŋ sponsor faŋo soto. I ye a loŋ niŋ mu nuŋ banku doolu ti nuŋ. Billahi. That movie was one of the biggest movie, newspaper ye a safee. Definitely. People were reviewing it. Aniŋ kuu jamaa be jee. You know, at least, wo le a ɲanta sponsor meŋ soto la, everybody in that movie needs to enjoy. Definitely. I ka a understand, bari a maŋ wo soto, moolu le ka a fo doroŋ. I taata office faŋ kono sponsor, you know, i ka a fo i ye ne ko, billahi, ali la Sanity bayi la. Nte katu wo le, nte la dimbaa bee katu wo le, but they don't, you know, they don't want to sponsor and they don't want to. So, ntolu fanaŋ naata a je ko YouTube is the only way out. Wo le ye a tinna kabiriŋ n bota Fudo to, n bota ɲiŋ to doroŋ, n naata n fayi ɲiŋ doo fanaŋ to. Ŋa a miira saayiŋ wo be a la, you know, a la 1 year le kaŋ teŋ saayiŋ bori kaŋ. You know, alhamdulillah. Wo be a la 1 year le kaŋ. Niŋ i ko komiŋ YouTube o to kodoo kilis kalasita. Miŋ ye a loŋ ko a be happen kaŋ moo jamaa la saayiŋ. Yes, yes. You know, komiŋ a kasaarata ɲaadii le? Yeah, meŋ be jee wo le mu doroŋ ko, i ye a loŋ YouTube, jamaa be jee wo tuma a buka create noo Gambia jaŋ. So a ka create internationally. Thank you. So jamaa be jee nak, niŋ meŋ ye a create, niŋ a maarii maŋ sila Ala la, niŋ i maŋ ke kuu, ite ɲanta ka meŋ soto jee, i buka a soto jee. Thank you. So a ka ke kuu le ti meŋ ye a loŋ, a keta moo jamaa la, hani kunuŋ faŋo, niŋ doolu be siiriŋ ne i ka a fo n ye. Okay. I ko n ye ko Kitaabu, i ko n ye ntolu la YouTube channel o faŋo. You know, billahi, i ko n ye ko nte fanaŋ ŋa a create noo Italy le. Ndeysaan. Bari ŋa problème o soto, doolu be a fo la ŋa n taa create jana le. Ŋa problème o soto jee. Moo doolu be jee wolu foriyaata nak. Wolu foriyaata, wolu kendeyaata. I ka a understand, bari doolu be jee niŋ wolu maŋ i miira, kuma ali ka bataa niŋ tooroo meŋ taki. Nuŋ ntolu Sanity Baila m bataata baake. Ndeysaan. M bataata baake le, n toorata le, m bataata. Exactly, m bataata baake le. You know, so, wo kodoo la kasaaroo keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye nte faŋo malu, a ye n niyo toora, a ye, comme a ye kuu le bondi m bala. Bari i te kuu ke noo la jee. Nte ka kuu kiliŋ ne ma, n ka wo le believe. Ala ko meŋ be ke la, wo le ka ke. Niŋ Ala ko meŋ te ke la, hani i se muŋ ne ke noo, a te ke noo la. Bari bii, alhamdulillah, bii ntolu buka miira wo la faŋ. Wallahi, ndeysaan. Bii m buka miira wo la, bii n ka miira wo la, wo le mu m be yiriwaa la ɲaameŋ. Bii ntolu la YouTube channel, alhamdulillah. Last time m be research ke kaŋ nuŋ, out of curiosity, ka a jiibee which YouTube channel is the biggest YouTube channel in the Gambia. N naata realize ko ntolu le, our YouTube channel is the biggest, you see? 210,000 subscribers. Ndeysaan. I ka understand? Ŋa a jiibee le, ka a jiibee jumaalu taa warata ntolu taa ti. Fo Maxim Badi, i ye a loŋ Maxim Badi wo, moo niŋ wo te fenke la. You know, because wo a be UK le, a ka comedy ke jee. Exactly. Ŋa a miira ate almost 3 million fo 2 million. Bari niŋ a bota jee kaŋ moom, Ala tentu baake. That's very good. Yes. That's very good. Komi ŋa bo wo le ɲaama, komi i ye a fo ɲaamiŋ, YouTube olu daal, problème olu siyaa baata le. Baake faŋ. You know, to be honest, doo bi jee, you know, wolu honest le. But doo bi jee man, foriyaa maŋ futa wolu la. Exactly. Ka loŋ daal. Yeah. But a be wo le ɲaama. Duniyaa faŋo be wo le ɲaama. Yeah. Thank God, ɲinoo keta wo la le, doolu create, you know. I ye a loŋ moo, niŋ i be life kono. Yeah. I maŋ fo feŋ na. Exactly. Jaata kendeyaa bi jee, i maŋ fo feŋ na, you know. Exactly. Saayiŋ ŋa naa naŋ rek komi project olu to. Yes. Because ŋa a je ko komi time o miŋ bi jee a maŋ siyaa baake. Yes. You know, m bi naa part 2 le, part 3, inshallah rabbi. Inshallah. You know, ŋa a je le ko ali taata nuŋ Basse le. Ŋa nitaaloolu je le, you know, with short videos. Miŋ ye a loŋ ko, you know, a movie called I Faŋ Bondi. You know, niŋ i si a describe noo moo ye, you know. Yes. Wo, because wo ŋa a je ɲaamiŋ a be hit la baake. That movie, meŋ keta, comme jamaa jamaa, nte niŋ nte be society ko, m be siloo kaŋ, n ka kuu jamaa le miira. Ok, m be nuŋ Bafuloo to, m be siiriŋ. Kankuraŋolu naata, i naata i ye n tara jee. I ye kuŋo bondi, i ye kuŋo wutu, i ka a fo n ye ko, i be ɲaadii? N ko i be ɲaadii, kankuraŋo de. I ko n ye fo moo si i kuu noo jaŋ baŋ? N ko fo ye ko duniyaa falinta, kankuraŋo be diyaamoo la. Ŋa doo fanaŋ je, wo fanaŋ ɲaa ye n yele, m tambita a la, kankuraŋo be siiriŋ, n tambita a ko baa, je, fo ɲiŋ teŋ Kitaabu ti. Kabiriŋ wo le jaŋ ko n faŋ ye ko kankuraŋyaa tiɲaata le. Ok, n ka politique waatoo fanaŋ ko n ka a je, ŋa kankulaŋ buruuriŋo je, kankulaŋ giriŋ-liŋo, niŋ meŋ bi taa UDP, wo ye kankulaŋ nete munkoosi dadaa. Niŋ meŋ ka taa APRC meeting, wo ye kankulaŋ giriŋ-liŋo dadaa. So ŋa korosi ko, this was very, very sacred. Ɲiŋ mu kuu baa le ti nuŋ, kankuraŋ mu kuu kummaa baa le ti, kuluraŋ baa le mu, feŋ baa le mu a ti nuŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ. Ok, niŋ moolu ka feeyaa a la, it's like i be feeyaa kaŋ na aadoo niŋ cosaanoo la. Wo bota jee, ŋa a je fanaŋ ko, jamaa jamaa, kasee boyoo ka ke ɲaadii le? Saayiŋ musoolu le ka dindiŋo kanta. Kewolu buka a kanta. Kambandiŋ, sunkutundiŋ. N naata a je ko, what can I do to revive that culture? Ka moolu karandi jee. N be pare nuŋ to, i ka a korosi nuŋ to fondinkeelu ye horomoo niŋ buuɲaa meŋ soto. Wallahi, wallahi. Aniŋ i ye hadamayaa meŋ loŋ, bii dindiŋolu maŋ wo soto. N ko n faŋ ye ko nte be muŋ ne ke noo la ka a je ko bii, at least a duuta ɲaa wo ɲaa niŋ feŋ be jee moolu ka a jiibee, moolu hakkiloo se muru wo aadoo niŋ cosaanoo kaŋ, i hakkiloo se muru ko, tooɲaa tooɲaa ŋa kuu le tu jee, wo le ye a tinna ɲiŋ be n na. Wo loŋ tooɲaa ti. Wo le ye a tinna ŋa I Faŋ Bondi samba naŋ. I Faŋ Bondi kabiriŋ ŋa a samba naŋ, a movie ɲiŋ expensive ta baake. Because i ye a loŋ, nuŋ to paree feŋolu, niŋ i ko i ye wolu ke, you have to buy all the clothes. Exactly. Feŋolu, ntolu ka taa le niŋ do bitikoo kono, ŋa ɲiŋ kakil saŋ, ŋa ɲiŋ feŋolu saŋ. You know, a costly ta baake because that movie, all together, niŋ ŋa a calculer, meŋ bota jee, a tambita 400,000 wo la. A fiimoo ɲiŋ expensive ta baake. Because konoŋolu dammaa dammaa, niŋ i taata craft market, wolu buka a je, jamaa jamaa i buka a je ko moo fiŋo le mu. I ka a muta le ko itolu, i ka a waafi le ko tourist wolu le mu. So konoŋ kiliŋ, konoŋ kiliŋ, i ka a waafi le, like, 250, 300 or 200. Niŋ i ye a waafi i ma wo la, nduŋ nte la musoolu niŋ kewolu, kewo doolu konoŋ saba, i ye wo le ke i kaŋo to. Musoolu, i ye miira wo konoŋo bee mu jelu le ti. I ka a understand, nduŋ wo 9 days o ŋa meŋ bee ke jee, every day n ka jindi baloo tabi. You see? Every day. Moo 60 niŋ feŋ taata wo dulaa to. 60 niŋ feŋ taata jee le. And movie ɲiŋ, n si a fo daal ko it's niŋ a naata, niŋ a fintita naŋ, because n lafita le ka subtitle. A ɲanta taa la fo almost part 10, wo le mu n na target o ti. Thank you. Niŋ a futata wo to kaŋ mom, a be n favour la baake. You know, but it's, a ye kuwo bee le maa fudi. Baari musu buutewo be jee. Nuŋ to mu cosaani baa le ti. Niŋ meŋ niŋ i baari musoo diyaata naŋ, a loŋ ko ite te buutee la. Exactly. Bari niŋ meŋ ye a loŋ ko a baari musoo buka kuuroo ke a ye, wo ka buutee le. You know, n ka tara juujuwo to le fo suutoo, around 10 suutoo. Nuŋ n ka juujuwo meŋ fo i ye, a maŋ ke suwo kono. Wuloo kono, ŋa juujuwo bill jee le, n ka tara wo le to. You know, so it was tough. You know, aniŋ too ɲiŋ fanaŋ meŋ keta the main character ti. I'm even thinking of changing the name of the movie, but already moolu ye movie ɲiŋ na name taa le. Because meŋ keta main character ɲiŋ ti, a too mu Yiramba le ti. So the movie, niŋ i ko Yiramba, wo fanaŋ is a very nice name. Wo Yiramba fanaŋ, i ye a loŋ wo fanaŋ naata ɲaameŋ. N be jee le, moo le n call, i ɲanta contract o dii la n na. A ye n call, a ko n ɲe kitaaboo be ɲaadii, n be jaŋ, korta nte na, a ko n ɲe nte too mu Yiramba le ti. Kabiriŋ a ko n ɲe n too mu Yiramba, n ko a ye ko too doo, a ko n ɲe n too mu Yiramba, n ko alhamdulillah. I ka a miira niŋ n ka wo too le batu. Kabiriŋ a ye wo too fo n ɲe, ŋa wo too le use as the main character. Very good. Because nte la main character ŋa a too laa nuŋ ka i luntandi la. Bari a name ɲiŋ hani bii, a maŋ garaawu n fee. It doesn't seem to be aggressive. So wo le naa kabiriŋ a ko Yiramba doroŋ n ko a banta. You know, so that the name came up, and the movie is gonna be very big. No, definitely. Moolu ka a fo ɲaameŋ, aniŋ moolu ka a expect ɲaameŋ, a be ke la wo le ɲaama. No, Kankuruŋo selita korigetoolu sando la, kuwo siifaa bee le ke jee. You know, so niŋ the name i faŋ bondi, tooɲaa, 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 wo le keta. You know, kuu jamaa le keta jee. You know, ka kuu jamaa meŋ bee fo juujuwo to, aniŋ everything, saatewolu kono, niŋ juujuwo be keeriŋ, timisoolu niŋ ɲiŋ kuu jamaalu bee le keta. So the movie, it's very, very big. Very good. Yeah. Very good. So, komi n ka a fo a la ɲaameŋ, n be a batu kaŋ ne. Yes. Aduŋ saatee be a batu kaŋ ne, because of pictures olu dammaa dammaa ye a tandi le ko, yes, wo movie a be big la le. That's very true. Ŋa a loŋ ne n naata le to the final part. Yes. A maŋ ke final part ti faŋ, but n bi naa part doo to le, inshallah. Inshallah. Kitaabu, niŋ i ye miira komiŋ, since, you know, childhood time, fo ka naa fo bii, you know, kuu jamaa le bi jee meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye miira a la bii, you know, a ka koleyaa i bulu baake le. Wo loŋ kuu jumaa ti? Dindiŋyaa la ka naa saayiŋ. Mooroo, niŋ nte be, if I'm to confess, meŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa miira hani saayiŋ m buka a believe, wo le mu n na meeroo la baŋo ti. N na meeroo la baŋo, hani bii m buka a believe noo. Even right now, a la voice o be n na ringtone o to. Comme a duwaata n dookumaa le ye, n dookumaa ɲiŋ be Italy le. Wo tumoo, comme kayitu kuwo, wo be kayitu kuwolu to. So a duwaata wo ye. So a la wo duwaa, after a be wo la mobile o kono. Kabiriŋ a banta le, after wo voice olu ɲiŋ filita. Nte ŋa a la wo voice olu ke n na ringtone o ti. So, comme ate na, comme hani bii, a koleyaata n bulu baake. Wo m buka, comme m buka, niŋ n siita waatoo doolu bi jee, i ka ŋa sii n faŋ ye, you know, m buka kuu kiliŋ dammaa wolu ka a bondi, n ka kumboo le n faŋ ye, you know, dimbaalu be n bulu. So, bari, I wouldn't want them to see my weakness. You know, niyo ka kuyaa, niyo kuyaa, ŋa naa feŋ, but ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko n lafita duniyaa kuwo bee le ke la a ye nuŋ. You know, ŋa a miira ŋa denkiloo laa a ye nuŋ almost siiɲaa fula, fo siiɲaa saba. M maŋ ke jalli ti, bari comme ate la kuwo jarita n ɲe woto le. Ŋa denkiloo laa a ye ne, doo bi jee n niŋ old boy lem. Doo bi jee n dammaa lem, kabiriŋ a la ɲiŋ bankoo la. M maŋ wo faŋo release faŋ. Because ŋa a loŋ niŋ ŋa wo release a be, because a dookumaa, baa kiliŋ faa kiliŋ, meŋ be ate nooma. N naata n na denkiloo ɲiŋ play wo le, wo kumboota le, a kumboota, a kumboota, fo a ye laa raaraŋ kaŋ. So kabiriŋ ŋa wo je doroŋ ŋa denkiloo ɲiŋ maabo. Maŋ a play, wo fanaŋ naata baŋ ne, a maŋ mee. Wo fanaŋ banta. Wo denkiloo, a la title o mu muŋ ne ti? No, wo kaŋ comme, ŋa a laa le rek randomly. Ŋa a laa le randomly. Ŋa a loŋ ne ko niŋ moolu ye a moyi, a si ke noo hani meŋ baa maŋ baa wo si baa, a maarii se, a niyo se toora. Yeah, bari ŋa Ala tentu baake. You know, moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye diinoo kanu baake. N baa maŋ na jaamoo pakalindi, ate le ka jee fita nuŋ. Aniŋ meeroo doolu ka taa jee ka jee fita. You know, a kendeyaata baake. A kendeyaata baake. That's good. Ate ko ay, wo kay niŋ ŋa miira doo wo dammaa, wo ka n niyo kuyaa baake. Yes. That's very good. Muŋ ne i la kuma labaŋo ti? N na kuma labaŋo meŋ ti, wo le mu ka moo bee tentu ka i jayi. N na kafoo diŋolu ka i tentu ka i jayi. I ka kuwo doolu fo jaŋ faŋ, nte ka a je le ko, comme a maŋ jari wo bee la. Bii niŋ i niŋ moolu be dookuwo la, what is more important, wo le mu i ye moo bee horoma, i ye i buuɲaa. I fanaŋ ye i horoma, i ye i buuɲaa. You know, moo wo moo taa mu meŋ ti, i ye a dii a la. Nte la ɲiŋ kafu, n na ɲiŋ kafu diŋolu, I wish moo wo moo be ɲiŋ kafoo kono, a bee ye a la motoo borindi. Moo wo moo be ɲiŋ kafoo kono, a bee ye bunjaŋo loo, buŋ siifaa wo siifaa. i lafita a la i ye a loo. Wo le mu nte la hamoo ti. N maŋ lafi komi i ka bo naŋ suwolu meŋ kono, aniŋ i ka bo naŋ daameŋ to, moolu ka a fo ko ɲiŋ maŋ tara feŋ na, niŋ a maŋ ke tiyaataroo. N maŋ lafi a ye ke i ye kenseŋ ti. N lafita le a duuta ɲaa wo ɲaa, i bee ye kutu teyi. I be ɲiŋ meŋ na. Be pare, niŋ i ye a koroosi, i la ɲiŋ faliŋolu, musoolu, i be faliŋ na paree kendoolu tendeŋ teŋ. Wo le mu nte natoo ti. Kabiriŋ moo wo moo naata n na kafoo to, n ka wo fo i ye. Ntolu la ɲiŋ kafoo to, niŋ i be jee, niŋ i buka sali, i ka i bayi le. Ndeysaan. Haa, niŋ i maŋ sali doroŋ, i ka i bayi le. Because meŋ mu ŋa a je le ko, aadoo niŋ cosaanoo koolaa, diinoo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, wo le mu ntolu ti. Definitely. Bii niŋ i ye a je ko i ye taa arijana, i ka kuu le ke meŋ be i sii la arijana. So, wo le ye a tinna, n na kafu diŋolu, ŋa i respect baake. You know, jamaa bi jee, i bee ka a fo n ye king, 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 i bee ka a fo n ye wo king. So, ŋa i tentu, ŋa i jayi, horomoo niŋ buuɲaa baa le be n niŋ jamaalu teema. You know, a keta n ye baadiŋyaa le ti. I ka understand, Kanta waati wo waati, wo ka tiɲaa i ye le. Yes, sir. I ka understand, ate ka n saabu, hani kunuŋ faŋ a be nuŋ jee. Almost every day a ka tara yaa. Niŋ n maŋ tara filming la a ka tara yaa le. You know, suuteri wo nana stay yaa le. Nte niŋ Buba the same thing. You know, Afalang fanaŋ the same thing. Jaŋ niŋ i maŋ naa jaŋ, waatoo la a ka ke i bulu saasaa le ti. Yeah, Mandinariŋ na jaŋ. Niŋ Mandinarinkoolu faŋo ye a loŋ, ŋa a loŋ n ɲanta jaŋ kuntu la. Ŋa wo ke n na office. Exactly. Yeah, because ŋa sanji kiliŋ ke daameŋ. Wo to kay alhamdulillah. Wo loŋ tooɲaa ti. Yeah. So, a baraka baake, komi n ka a fo la ɲaamiŋ. Ate mu Bugoolu ti. To be honest, janniŋ i be a fo la sanji koteŋ, n lafita a la channeloo, inshallah, 1 million views soto. Inshallah. To be honest, a ye a deserve le. So, n be a tentu la, n be a jayi la, n be a fo la a ye ko i niŋ baara baake. Thank you so very much. A baraka. A baraka, a baraka, a baraka. Because, you know, to be honest, i maŋ i faŋo maabo, to be honest. You know, i la moolu sulata i la waati wo waati, you know, i ka a sooneyandi le. So, n be a fo la i ye ko i niŋ baara baake, a baraka, thank you so very much, Team Kitaabu, n be ali tentu la, n be ali jayi la, the main man king, you know, n be i tentu la, n be i jayi la baake, thank you so very much, you know, a baraka, n be jooraŋo soto, to be honest. N be i fanaŋ tentu la, n be i fanaŋ tentu la, n be i jayi la. I ye a loŋ duniyaa, moo mu moo le ti. Be pare, moo la approach is very, very important. N maŋ a miira n niŋ i diyaamuta faŋ. Bari i ye n call luŋ foloo meŋ na doroŋ. Approach is very, very important. Alhamdulillah. Nte nak n maŋ koleyaa. Nte ŋa a miira fanaŋ moo maŋ ɲaŋ na koleyaa la. Moo niŋ i koleyaata doroŋ i ka kuu jamaa le koleyandi i faŋ bulu. Bari niŋ i maŋ koleyaa fanaŋ i ka kuu jamaa le fanaŋ sooneyandi i faŋ bulu. So Ala la deemaaroo kaŋ fanaŋ n be i tentu la. You know, kafu diŋolu fanaŋ moo wo moo niŋ i diyaamuta, alhamdulillah, i bee ka kuu kiliŋo fo i la kuwo to. Wo to wo dammaa le mu duniyaa sooneyaa le ka a samba. Niŋ i sooneyaata doroŋ yiriwaa niŋ kuu jamaa ka naa le. Alamaa Ala ye n bee yiriwaa, n bee mu fondinkeelu le ti. Amin, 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 inshallah. Amin, amin. Bii n kontaanita le, because ntolu be kuwo miŋ kono, ate mu jiyee waliyoo le ti. So, niŋ ate duwaata ntolu ye rek, alhamdulillah. Inshallah. N be a je la le ko, komi n be siloo le kaŋ miŋ ye a loŋ ko, you know, a siloo, you know, a be mala la le, inshallah rabbi. N be i tentu la, n be i jayi la. Thank you so much. N be n na moolu fanaŋ tentu la. Cameraman. Aniŋ n na ɲiŋ cameraman baa. Wallahi, you know, ka Aisa Dabo. Dabo Jula fanaŋ be moolu kooma doroŋ. Ntolu Dabo kundankoo jamaa bi jee, niŋ i naata audition na, n na tiya jaŋ, itolu buka a pass. Moo wo ka ɲaakali baake le. Dabo kundanka moo jamaa baa naata audition na. Bari waatoo, every year niŋ i naata. I buka a pass. I buka a pass. Dabo kundanka ɲiŋ théâtre maŋ ke taa ti. Yeah, Ala baraka. Yeah, baraka baake. Thank you so very much, you know, Aisa Dabo, Dabo Jula, you know. N be kontoŋ na baake, you know, n be a kotooma kontoŋ na Kadi, you know, n be